Паян Михаил Бабич хӑй Шупашкара ҫитрӗ. Ӗҫ кунне вӑл ВНИИР предприятирен пуҫларӗ. Унӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. ВНИИР – республикӑра чи малта пыракан наукӑпа производство предприятийӗ. Завод паянхи куна ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кризиса пӑхмасӑрах унӑн производство калӑпӑшӗ кунсеренех ӳсет. Кунта электроэнергетика тытӑмӗ валли тӗрлӗ тӗпчеврен тытӑнса хатӗр продукци туса кӑларичченех ӗҫлеҫҫӗ. Тӗнче шайне ҫитерес тӗллевпе технологие ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. Продукци тӗнче стандартне тивӗҫтерет. Предприяти реле хатӗрӗсене туса кӑларас тата тупӑшлӑ вырнаҫтарас енӗпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассипе те кӑтартусем лайӑх. Михаил Бабич тупӑшлӑ ӗҫлес тесен ҫӗршыври пысӑк компанисемпе килӗштерсе ӗҫлеме сӗнчӗ.